Фелсырон-акушерон пункттӕ байгом сты Рассветы ӕмӕ Дӕллаг Фиагдоны. Адӕм разы сты уыцы хъуыддагӕй. Кӕд сӕ раздӕр хъуыд сыхаг хъӕутӕм цӕуын медицинон ӕххуысы фӕдыл, уӕд ныр сӕ цард фенцондӕр. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы ис 15 ахӕм пункты. Рӕхджы сӕ нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн. Адӕмон фронты уӕнгтӕ сын сӕ архайд ӕмӕ уавӕртӕм ӕркастысты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Райдзаст бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ, ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ пациенттӕн лӕггад кӕнынӕн. Медицинон уагдон цӕттӕ у рынчынты исынмӕ. Дӕллаг Фыййагдоны кадджын уавӕры байгом кодтой фелсырон-акушерон пункт. Мадзал архайдта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Годжысаты Тамерлан дӕр. Оснащенный ФАП. И это тоже помощь нашему населению, потому что в борьбе с любыми проявлениями заболеваний, тем более в год прошлый год такой сложный был, связанный с пандемией и продолжающиеся последствия. Нам нужно обязательно, чтобы доступность медицинской помощи первичной была в каждом населенном пункте. Ивгъуыд къуыри та ахӕм пункт байгом кодтой Рассветы хъӕуы дӕр. Цӕрджытӕ тынг цин кӕнынц, ныр сын медицинон ӕххуыс райсын ӕнцондӕр уыдзӕн. Тынг ӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм уымӕн, ӕмӕ раздӕр кӕм уыдис ФАП, уый уыди тынг ӕдзӕллаг уавӕры. Рынчынтӕ дӕр-иу куы бацыдысты, уӕд сын фаг гъдау лӕвӕрд нӕ цыдис. Фӕлӕ ног ФАП-ыл тынг фӕцин кодтой, тынг хъӕуы адӕм, тынг ӕхсызгон нын уыдис. Дыууӕ пункты дӕр кусы иу фелсыр Бураты Земфирӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уавӕр цӕхгӕр аивта. Ныр сын ӕнцондӕр кусӕн уыдзӕн. Иууылдӕр дзы оборудование, современное оборудование, хосӕй, ну, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы амбулатори, тынг райгом сты. Бынаты уыдысты ӕппӕтадӕмон фронты минӕвӕрттӕ дӕр. Федтой, уавӕртӕ ӕркастысты кусӕнгӕрзтӕм. Раздӕр уавӕримӕ зонгӕ уыдысты, уымӕ гӕсгӕ ног фелсырон пункттӕй разыйӕ баззадысты. Ног ФАП-тӕ тынг дзӕбӕх арӕзт сты, сӕ алыварс фӕндӕгтӕ ис. Иу кусӕг йеддӕмӕ дзы кӕй нӕма и, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу, уӕддӕр ӕххуыс хъӕудзӕн ӕмӕ уыцы хъуыддаг мӕнмӕ гӕсгӕ кӕронмӕ арӕзт хъуамӕ рцӕуа. Хъуамӕ цас ӕмбӕлы, уал кусӕгы хъуамӕ куса. Рынчынты нымӕцмӕ гӕсгӕ ма кусынмӕ райсдзысты ноджы иу фелсыры. Уый тыххӕй зӕрдӕ бавӕрдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Уӕвгӕ, республикӕйы ныридӕгӕн кусы 15 фелсырон-акушерон пункты. Рӕхджы сӕ медицинон кусӕнгӕрзты нымӕц дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн. Фӕзындзӕн дзы маммографийы ӕмӕ флюройы мобилон аппараттӕ. Гукаты Иринӕ, Дзукъаты Элладӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.